Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem tiɣrifin, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet didi. Uqbel ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad commenter amelḥan akka am kunwi, akken i wen-qqareɣ kul brid. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi sɛiɣ tlata lkisan n pour-nni aneɣdan extra fine, lkas n lfarina, snat tcekkarin la levure. Dagi sɛiɣ taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n ṭruniya, taɣenǧawt tamecṭuḥt n lmelḥ, semḥut-iyi, akked ṛebɛa d nnefṣ n waman imuẓɣlen. Dagi ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ, dagi ad ṭṭfeɣ asaladi, ad smireɣ tlata-nni lkisan n pour-nni arqaq, awren-nni n uɛrak, extra fine. J'ai trois mesures de semoule extra fine, un verre de farine, une grande cuillère à soupe de sucre, une grande cuillère à soupe de levure de boulangère, une cuillère à café de sel, plus quatre verres et demi d'eau tiède. Hatay dagi mi smareɣ irkelli akk lfarina-nni, awren-nni, nniɣ-d lmelḥ sɛiɣ taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt, ṭruniya sɛiɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant, ilaq ad teččar mliḥ, ur tetteččaremt ara mliḥ taɣenǧawt-nni tameqqrant n ṭruniya. Neɣ tamtut, kul yiwen amek i s-iqqar, nekkni neqqar-as ṭruniya. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ṛebɛa ifenǧalen d nnefṣ n waman imuẓɣlen. Dagi c'est très important, ilaq aman-nni ad ilin muẓɣlen ciṭuḥ, ilaq ad iɣen ad rɣen, ilaq ad ilin d isemmaḍen. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Dagi ur xdimeɣ ara kullec ar daxel le blender-agi-nni, xaṭer ma rriɣ kullec akk akkenni, et après au fond ay d-qqiment akkenni d tibalutin akkenni d timecṭuḥin n lfarina d wurni, ma ur yexleḍ ara akkagini mliḥ. Mi t-xelḍeɣ akkagini, akken i tettwalim s le fouet, ad ɛeddiɣ ad smireɣ ɣer daxel le blender-agi-nni. Hatay. Ad tent-id-txedmemt akka, ama i lqahwa n ṣṣbeḥ, ama i le goûter l'après-midi. Nekkini xedmeɣ-tent-id i lqahwa n ṣṣbeḥ. Ttewjadent-d vite fait, ur ttɛeggazemt ara. Hatay, ad d-tekkremt ṣṣbeḥ, ad tent-id-txedmemt i warraw-nkent, i twacult-nkent. Neɣ tteffɣent-d d tixfifanin. Hatay dagi ad tent-miksiɣ akken à peu près 1 à 2 minutes. Ilaq ad tmiksimt mliḥ 5 neɣ 10 minutes akken, ma ulac ad kent-id-texdem akken leɣri. Juste kan ad terwimt akken 1 à 2 minutes dayen. Dagi ad s-ternumt la levure chimique. Hatay. Ad tesɛeddimt i tɣerbalt i wukud ur tettɣimi ara akken d tiɛeqqayin. Diɣ ad ɛeddiɣ ad miksiɣ daɣenni akkenni waḥed 1 minute. Dagi mi tt-ẓḍiɣ akkenni encore 1 minute s la levure chimique-nni, ad tt-id-smareɣ ɣer lbol-nni amezwaru deg wayeg i tent-id-nerwi. Ad tent-neǧǧ 10 dqayeq. On les laisse reposer pendant 10 minutes. Ad tent-nɣumm, ad tent-nerr de côté, ad tent-neǧǧ akken 10 dqayeq. Ha-t-an 10 dqayeq-nni ɛeddant, ha-t-ay amek i d-teffeɣ la pâte-nneɣ. Ha-t-ay teffeɣ-d am la mousse. Dagi ma twalamt la texture-nni zuret, rnumt-as ciṭiṭuḥ n waman. Ciṭiṭuḥ kan. Ha-t-ay dagi uqbel ad tent-tessewwemt, ilaq ad terwimt akkagi. Ad terremt lmeqli, ilaq ad teḥmu mliḥ, mliḥ. Ha-t-ay dagi-nni lmeqli-inu teḥma. Ad ɛeddiɣ ad tt-id-sefḍeɣ akkagini s zzit. Ha-t-ay. Nniɣ-d ilaq ad tili teḥma mliḥ lmeqli-nni-nkent. Ha-t-ay ad tt-terremt, times, teẓram tiɣrifin ḥemmlent times. Nekk la plaque-inu serrḥeɣ-as ar numéro 8. 8 akkenni ar 9, ça dépend. Ha-t-ay amek i d-ffɣent. Nniɣ-d tteffɣent-d d tixfifanin. Ha-t-ay ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen yid-wen. Semḥewt-iyi acḥal ayagi ɣabeɣ fell-awen, waḥed à peu près ssmana-yagi-ni. Cedhaɣ-ken aṭas, aṭas. Ha-t-ay s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad partagiɣ encore mes vidéos yid-wen. Teẓram Remḍan, lɛid, irkelli, la fatigue akkenni, aɛeggu irkelli. Nesteɛfa ciṭuḥ, aql-aɣ nuɣal-d à les recettes-nneɣ, comme d'habitude. Atan akka tettwalim, soit tesfaḍemt lmeqli-nni Ad tesfaḍemt neɣ ad tesɛeddayemt deg waman. Makken ad teḥmu, ad tesɛeddimt deg waman. Hatay amek i d-ffɣent, nniɣ tteffɣent-d, Allah ibarek. Hatay flant irkelli, ffɣent-d d tixfifanin, d tiẓidanin. Nniɣ-d kkreɣ-d kan ṣṣbeḥ, xemmeɣ-tent-id. Mačči d ayen, mačči am zik, ad d-tekkremt, ad tɛerkemt, twalam tiɣrifin n zik, ad tɛerkemt, ad txedmemt ciṭ, ciṭ, ciṭ n waman, tettaṭṭafemt afus, tigi ad d-tekkremt, le blender, ad tḍeqqremt kullec ar blender, ad ixdem ccɣel-is, ad teẓẓmemt akkenni 2-3 minutes, d ayen wejdent-d. Alors, ur ttaɛgazemt ara, ama i lqahwa n ṣṣbeḥ, ama i lqahwa l'après-midi. Hatan ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Xemmeɣ déjà tiɣrifin sur ma chaîne, mi kul yiwet s la recette-ines. Hatay, nniɣ-d ma twalamt zurit ciṭuḥ, rnumt-as ciṭuḥ n waman. Aman imuẓɣlen, ciṭiṭuḥ kan. Même pas nnefṣ-nni, lkas-nni s wacu i teṭṭfemt les mesures. Rnumt-as ciṭuḥ, siyyimt-tt-id, ma twalamt rqiqit d tixfifanin, c'est bon. Yernu même temps tent-id-txedmemt akkagini, ad neqqrent akk akkagini mliḥ. Ma twalamt ur neqqrent ara akkagini, ur d-xeddment ara akkagini tixmuǧin-agini, nniɣ-d rnumt-as ciṭiṭuḥ n waman imuẓɣlen. Bac ad kent-id-ffɣent d tixfifanin, ur tteffɣent ara d tizuranin. Hatay, j'espère fkiɣ-akent-id akk les astuces. Sinon, ma tesɛamt les questions, ketbemt-id di les commentaires, s lferḥ d ameqqran ad kent-in-rreɣ. Hatay, nniɣ-d tteffɣent-d d tiẓidanin, tebɣamt après s tamemt, tebɣamt zzit n tzemmurt akked sskeṛ. S wudi, kul yiwen amek i t-iḥemmel. Nekkini, personnellement, ḥemmleɣ-tent zzit n tzemmurt, ad s-ternuɣ sskeṛ am zik. Y a pas mieux. Zzit-nneɣ n Leqbayel, ulac wi t-yecban. Ha-tent-i anda d-ffɣent teɣrifin-nneɣ, acek-itent. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Hatay dagi xemmeɣ-as ciṭuḥ zzit n tzemmurt, ciṭuḥ n sskeṛ. Nniɣ-d ffɣent-d, Allah ibarek, hatay. Xedment-d s wawren, rniɣ-as juste lkas-nni i d-nniɣ n lfarina. Hatay ma d nekkini, ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.